Ce lundi 1er décembre 2025 marque un tournant important pour la circulation à Kananga. L'entreprise Safrimex a lancé officiellement les travaux de marquage au sol sur le tronçon Cathédrale Notre-Dame, aéroport de Kananga, l'un des axes routiers les plus fréquentés de la ville. Les premières opérations ont débuté au niveau des Pax en direction de la cathédrale Notre-Dame, où les équipes techniques sont déjà à l'œuvre pour tracer les lignes, sécuriser la route et fluidifier le trafic. Suivons M. Jean-Claude Bambi, notre reporter qui était sur le terrain, qui suit de près le déroulement des travaux. Il recueille les réactions des habitants qui saluent pour la plupart une initiative attendue depuis longtemps pour améliorer la sécurité routière. Bonjour chers tous, chers téléspectateurs de l'espace Grand Kassi TV. Bienvenue dans cette nouvelle émission où nous allons vous montrer l'état actuel de l'avenue principale Louloua dont les travaux de marquage ont été débutés aujourd'hui lundi 1er décembre par l'entreprise Safrimex, mesdames et messieurs. Comme vous êtes en train de regarder derrière moi, vous avez vu de vous-même comment les travaux avancent ici. Mesdames et messieurs, suivez-nous et puis vous allez voir de vous-même. Vous avez tant posé des questions, tellement que vous avez demandé, vous êtes nombreux à poser des questions. Mais pourquoi on ne pose pas de marquage? Pourquoi on ne travaille pas? Et aujourd'hui, l'entreprise Safrimex a pensé de venir poser donc des marquages sur cette avenue juste pour marquer la beauté de la route, mesdames et messieurs. Suivez-nous, voilà. C'était moi ça, le message, je crois, vous êtes en train de voir de vous-même comment les travaux ont pu commencer ici. Vous voyez de vous-même comment ça marche ici. Donc, je crois, je vais vous laisser voir de vous-même. Mais il y a toujours des problèmes. Il y a toujours des problèmes. L'affaire, c'est que, peu importe tout ceci, il y a toujours des gens qui se plaignent. On ne sait pas. Et je crois, après ces travaux, nous allons parler avec les étudiants, aussi avec certaines personnes, vont également donner leur avis à propos de ces travaux dont vous êtes en train de voir de vous-même. Vraiment, ça marque la beauté de la ville de Kananga ou quoi, vraiment, parce qu'avec ça, je crois, ça donne de la maniabilité ou quoi. C'est ce que la population demandait et aujourd'hui, on vient de poser vraiment ces travaux, de pose de marquage sur cette avenue principale, Louloua. Les travaux ont pu commencer ici, comme vous voyez de vous-même, au niveau des Bidois et Mwamba. Et là, on se dirige vers Notre-Dame. Vous informer, c'est notre devoir parce que nous avons le devoir de vous informer. Nous sommes toujours là, nous sommes en train de vous mettre à la une de tout ce qui se passe ici comme travaux, comme vous êtes en train de les voir de vous-même. Voilà. Si vous venez de tomber sur ces reportages, vous n'êtes pas perdu l'adresse. C'est votre manière de voir des choses ici à l'espace Grand Kassi TV, mesdames et messieurs. Restez connectés, partagez-moi ces reportages, laissez-nous des commentaires de ce que vous voulez encore. Donc nous sommes là toujours pour répondre à vos avis. Et si vous aussi, vous venez de nous découvrir aujourd'hui, n'hésitez pas de vous abonner dès maintenant et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos, mesdames et messieurs. Voilà. Suivez-nous toujours. Je crois que nous allons vous montrer là où les travaux ici ont pu commencer. Voilà. Venez. Voilà, vous voyez les travaux ont débuté ici, vous voyez de vous-même, c'est ici on a commencé à poser le quoi, du marquage, c'est ce qui signifie qui montre la beauté de la ville ou de l'avenue ou quoi, mesdames et messieurs. Voilà, je ne peux pas vous prendre assez des minutes, des fois vous avez des questions appropriées, mais nous allons toujours vous laisser cette vidéo de façon que vous puissiez nous poser toutes sortes de questions comme nous sommes là sur place pour pouvoir comment répondre à certaines questions. Messieurs les journalistes, merci beaucoup. Bua kumpesha tshikolokolo bua ngakulu selon wanyi mwenenu ndi mune mishonyi mbele bimpe mu façon wa kutuleja mushindu ka tumwala tuendakana bonso ne mioto ne mashinyi pingeu mwabujile fete ngwane katutu banji kuendakana munjile umbwabu wa mwele mishonyi nunkuto bidi bijinga ne gouverneur ne ba ministre bene bakwabu bakebe chikondo chaku mushindu akulongolola mushindu akwensulile bantu mushindu ka tuma kuendakana bwali tutu mu province moto mu chidicha kaba banji kulongesha bantu ne nzayi nunkuto musamo babanku kwata katwana mwala bamanyi to tuma kuendakana mushindu ka to bwali mishonyi miele munga mu manyi kadi munki mu manyi to plus part kimba manyi to kadi bakebe chikondo ka cha kulongesha bantu ne pati bubele nunkweo ni kubisanji. Ni nkukeleye muaba kayi udi mua kutumvuija bua ne to padi bela nunku eu, wewe lua ne moto, buela nunku eu, wewe musue kuimana, imana nunku eu. Kadi ki musangu umue babanga kukuata, ufika musangu umue bakuata. Bualu ki bidi mu province wetu mbiobi abi. Kabanji ku apprendre muntu to directement, on commence dejà à saisir des motos. Alors dilomba dinene ndia ne, banji kulongesha bantu bua ne to padi bazola nunku eu, wewe mujinga kubuela, ubuele nunku eu, wewe musue kuimana, wimane nunku eu. Wewe musue kuimana bua kuambula muntu, wimanyine muaba kampanda. Ki wanyi muenenu undi meme munu meme yeye au. Bua etshi badi benze ntshimpe bikole. Tshimpe bualu nansha ampleur wa ville quand meme udi umueneka nansha muntu muenyi ulua umueneka quand meme non apa mpashilangane ne muaba mukuabu. C'est ça au moins. Mpindieu njila eu kabidi padibu benze mu tshitu mutantshi utubu benze ne nini tshikondo tshitubu benze muaba utu tuetu bimanyine eu eu apa pa Pax apa nunku eu ne tshikondo tshitubu benze pa Grand Marché mbishilangane. Papa batu benze mu lutulu bimpe tutuvuluija bilondeshile mushindu utuele makongo bua tule bua tuetu badi benda mu njila ne ma engin. Tudi ba remarquer de fait mu niveau wa pa cinquantenaire padi de fait muaba au njila mumane dejà kunyanga muaba au. Alors bu mudi entreprise muikale permanent fallait ba munu mushindu wa kupinguluka bua munu mushindu wa kulongolola muaba au bua munu mushindu wa kutulongoluela bua ne nansha bobu bale kumbuka baya katuyi kushala mu lutatu lua njila alu kushala ne bina njila alu kushala tushala tutata kabidi to. Dilomba dinene batuambuluishe mushindu wa ku entretenir njila muaba ukavua mutuadije kunyangana nanku au. Ki wanyi muenenu nyeya. Papa, tuakusanka bikole newe bamuenenu tuambila mpindieu udi muambe bua ne bamone mushindu wa kuleja bamuena ntanda mushindu wa kuendela mu njila padi bela mishonyi. Bamuena ntanda badi wamba mena mbawetu badi benda ku makasa anyi aba badi bikala benda ne mioto? Nangananga tuetu badi tuendakana ne mioto, bualu mioto ikadi ya bungi mu tshimenga tshietu tshia Kananga. Nansha mashinyi kabidi badi baendesha ba bungi mbo ba-chauffeur bavua mu mioto abu abu. Mpindieu katutu banji kuendesha musangu mukuabu bamone mishonyi ya buena miela, batuambile ne, padi mishonyi miela nunku eu, apa mbua kuimanyina apa, apa mbua kuambuila muntu papa, apa mbua kubuelela papa to. Bidi bijinga ne batuaprendre, ke bua ne, nansha balue kutukuata tuikale ne dimanya dia ne, to, apa bavua bambe ne, tuenze nunku eu. Kadi bikale kayi manji kutuaprendre to, apu bobu bankuate, tshiena nkuatshika to. Apu bobu bankuate, tshiena nkuatshika to. Ça va, tuakusanka bua weba muenenu mushindu udi mutuleja voilà papa wetu au. Wetu au papa. Dina diebe bakubikila munyi? Dina dianyi baba mbikila Willy Bangisa. Willy Bangisa tuambila bua diela dia mishonyi munda mua avenue eu eu nunku ewa udi babikila wa Luluwa udi umuna didi mu mushindu kayi? To bidi bienza disanka dia bungi bintu bituvu katuyi tumona to. Donc tuakumona bintu bituvu tumona mu ma province makuabu apo tuakumona bietu bintu bituvu katuyi tumona to tuakumona bietu mu province emu donc tuela donc tuasakidila kudi mfumu wa ditunga bua kutuelela kua meji kudi wenda utuenzele tuasakidila kabidi kudi gouverneur wetu mudi wenda utangila midimu donc idi yenda bien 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 donc kutshipa donc apo tuakusanka bikole bua ne apo tuakuli betu mu province wa kuleji bia ku bantu vraiment disanka dia bungi vraiment. D'accord monsieur Willy, tuambila mpindieu buebe wewe padi umona ngelelu wa misionyi eu nunku eu, udiku mue remarquer defaite kampanda anyi anyi malu onso adi mikala mikala mimpa mu ngeledi wa misionyi? To misionyi mbenza bua ne tulendelela tukala tu respecter mabi a kusambuka ne muntu ne muntu ikala mu. D'accord, ni mumva lukonko ludi lua ne udi mumuna ngeledi wa misionyi mbele bimpe anyi mbashiya Donc ma miaba mikuabu soit kudi ma erreur munda mua mishonyi idi bela mu njila wa Luluwa udi mutangila ku Notre Dame. To mishonyi mbele bimpe kakuena bualu nansha bubi to, mishonyi mbele bimpe bikole. D'accord, kadi tuambila mpindieu message kayi audi ulase kudi ba muena ntanda ba wetu badi bikala ba ku suivre mu minute emu ne mbula matadi udi muikala ukulonda mpindieu. To message tshindi ngeme message ndi ngambila population bua ne bimpe ku controler midimu yetu ya yenzeke nunku eu. Bibi kukontrole midimu wetu, muena ditunga ikale mu dinanga, ikale mu dinanga. Muaba wa bena makasa wende be muaba wa bena makasa. Muaba wa idi bele mishonyi idi bele nunku eu. Muena moto udi bebe urespecte ki bua tetu kunemeka njiwu ya mu njila. Est-ce que udi mua kuambila kuleji ba muena ntanda bua padi bele mishonyi eyi mudi bayelemu, udi mua ku expliquer ba muena ntanda mushindu kayi udibu mua kunemekela mishonyi eyi? Oui. Muaba idi baleji ya yetu ya mishonyi eyi idi beze yeyi. Padi ulua muaba eu ki muaba wa wewe kusambuka. Muabu udi bele mishonyi eyi. Wewe biebe mulua mulu kusambuki muabu wa tshianana, ki mbimpa to, apu udi upeta njiwu. Bimpe kulua muabu udi bele mishonyi idi bele ya mile mile idi bele eyi. Ki muabu wa wewe kunemeka. Bena biabu mashinyi padi ulua anyi moto udi biebe wendela diebe amu. Ulonde biebe bande webe, wende biebe ulonda bande webe. Bena makasa badi diamu amu mu droiture muamu ki mudi bende bendela. Ki bua wewe tuetu kuepuka njiwu. Tuambila njila muine eu mbamuela mishonyi eyi batapulula mu banda mina bu munyi? Bande idi ibidi. Bande idi ibidi. Non. Oui, idi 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 ibidi, oui, idi ibidi. Bande idi Momo. Bande idi ibidi. Bande bande idi ibidi. Momo. Bande idi ibidi. Oui, idi ibidi. Oh, eza de, mwambu di mashina pitila hapo. Si babu di babala. Bande idi ibidi. Aya bena bala to. Bon, bawetu bamwena ntanda badi bikala batulonda, twambila inenu benu badi batangila mushindu udi entreprise eu yuela mishonyi munda mwa njila wetu wa Luluwa. Nenu kayi ludi badimuenena mushindu udi bikala bitangila kumpala, nitwambila bietu mu ma commentaire anudi nutulondela bwane nudi bamuna ma point kayi adi mikala kayi mikala anemekela njila mushindu udi babela mishonyi, voilà. Twasakidila journaliste. Tudi batangile masinyo yetu adi benza mu boulevard wetu awa, adi mikalangana mashilangana netu adi bena nenyi wa Safimex benzi. Tudi bamuna masinyo adi mele mu boulevard adi mikalangana ni volume, puisque toni lelo volume awu utshidiku, mais tudi bamuna société wetu wa Safimex, malgré mwenze bimpa, mais bivu mwakala bijinga bwana tumuna volume udi bele mu boulevard awu, tumuna kabidi bi masinyo adi benza mikale kabidi ni volume munene wa lupemba. Kadi batudi batangile, katuena bamuna volume munene wa lupemba to. Nunku tudi tulomba bwani mukalenga Excellence Moïse Kambulu akontrole midimu idi bana betu bene Safimex benza, bwani midimu imuna mwa kutukunuka kuyi kumpala, mwanetu journaliste. Donc nankuteleja bwebwe udi wamba bua to midimu e mushindu udi bela mishonyi, mushindu udi kaba ba respecte soit banemekela nonga wa mishonyi, kaba bela volume udi kukengela to. Donc avec l'état mishonyi ni bankukupuka yoyo nkayayi. Bon, tshitudi bamanyi, puisque tshidi bubele tshini lupemba ludi lukupuka, bavua mua kutuenzela, puisque patudi batangila mu boulevard mbenza masinyo mikale ne volume munene, kadi patudi batangile kakuena volume munene to. Dans 2 semaines, 2 mois ni bikengele ni bidi bikupuka, puisque lupemba luele bivu bikengele bwana batuenzela volume wa bwenu udi benze mu boulevard, puisque mbintu bitukadi bamona bamana kuenza, tumone kabidi biende bienzeka kabidi munda mwanjili wetu mupyamupi. Wayi mwene udi nunku ni mwenze mpe constat mu province wetu akananga musanse wewe ma société didi batumintu wetu mukana bwane twenzela mamidi mukampanda nyinjila badi bali kutwenzela bo bumvu bwane to dilu dia président ukaulwa babaye achevé ni midimu bikole. Ngatu badi mua twelela nani mishonye ito padi bumvu ne to date wa président ukakumbana pakadi batuele bintu ebi bwene. Donc bwa kumuleja musansu wane to, donc président, donc yo tumusu bienda propriété to tu katuba sans propriété mukananga to. Donc bidi bintone me bikole. Donc or badi bafinancer bantu makote, faut benza mudimu selon financement wabo, kichimvu time chintonde bikole. Ça va, mena kusanka bikole bua mudimu utamba kuenzeka mu tshimenga tshia Kananga. Bilondeshele bana betu bena Safimex midimu idi benza, mais il faut batuenzele mudimu impo atushana aunidire tangela midimu idi benza mu pressé tutu die retrouver kabudi mwakena kanje kuenza 6 mois, 7 mois, mais tukatumuna niveau abatetela kabudi mwaka déjà ni bina déjà katuenda bamanyi bwani balukupingana no mwabanyi kabena benza balukupingana no mwabato. Batuenzele mudimu mwimpa nanshu kauye lukasa to, kadi batuenzele mudimu mwimpa mwikala usangisha province wetu, c'est très bien, merci beaucoup. D'accord, nankutangila pa ngeleji wa mishonyi munda mwa jile mwine utwambila we bamwenenu udi mushindu kayi, mbele mishonyi bimpanyi anyi mbayila bibi anyi mbashia imwa miaba anyi mbenza malonso adi mikala mimpa bua mwenenu weba? Ça va, bwa mishonyi jebele d'abord nyinganji wakwila bakanyemesha mudi ba taximen anyi bana betu babendesha mabisi munjila. Safimex mutwenzele njila, mais kene mutwenzele dodale to e mishonyi jemwela kene mui définir to, kene mui définir, parce que ba piéton badi ne muaba bwa kwendela, mashinyi manena, mashinyi makese badi basepare erreur, kene mutwenzela kabidi ni dodale to. A définir d'abord mission yende bwani katupeshe lutatu mu province kudi commandant wa ville nansha banene ba province tweto bakanyemesha to kilutatu tuna ludi lwa dodal ni définition wa mission jebele munkatshi mwa njila. Twasikijila wa bunyi, papa. Twakusakidila wa bungi bua weba mwenenu, papa wanyi. Wanyi mwenenu, tujitwela Nzambi twasikidila jambe chini byonso bwalu katutu banshi kumona bwalu bwa bwene bu mu province wetu to. Bwalu budi butamba kutusamisha mutumbu ane nshila wetu udi mwikala mukese, nshila udi mukese, bwalu milongo idi bubeleyi ivo ishinga ne kuikale ba piéton bikale bendele luseke, bena ba motard bendele luseke, kudi bia bantu bakwabo badi baurule ne mafelo. Nanku dishinga dietu divo diane balesha ku bwane ba piéton bikale bendele muaba kampanda, kadi bua bionso. Tudi tuanji kuela Nzambi tuasakidila bualu malu a buena mu province wetu wa Kasai Central kaatu manji kuenzeka to. Musangu wa kumpala tuvua ne ba president badi bapite bapite bapite, kadi katutu banji kumona muntu muenze bualu bua buena ebu to. Nanku tutu tuela gouverneur wetu wa province tuasakidila bua mushindu udi muikale mudiimplique ne patudi tuanji kumona tshintu tshia buena etshi. Tutu kuela gouverneur wetu Moïse Kambulu tuasakidila bualu yeye kena mudiimplique mu malu aa to, bionso kabivua mua kuenzeka to. Merci wa bungi. Tuasakidila wa bungi papa, tuambile biebwe ba mwenenu udi umona munyi? Oui, merci wa bungi mukalenge journaliste. Même pas mwikala ntangina mwenenu wayi udi benza njila, mais effectivement c'est bon. Mais même chez moi kumuni njila mwana kushika to. Pourquoi? Kushika marere. Jile ki mujiko to commence à faire bangati bo bankwele mission. Belle mission sur base de quoi? Moi je suis sur ça. Bon, chintu chibiji nchani. Non, chintu chibiji nchani. Chintu chibiji nchani ni mwikala ndeji bwani bana beto bajincha bwa kwenza njila. Kadi binjili bwani bajikisha njili yonso. Mbono makuluku kwele ma mishonyi munjili. Kadi njili ki mwanko chiko to ba kwele mishonyi parti. Est-ce que muni pajibela mbwani batumwe ozosu senu to bamili president njili wa kushikana. To achime menyimbeng. Cha mushinga merci bakwela mishonyi. Il faut bimano kwa kajo baleje bena makasa bwanto nubienonele banda kampanda bena makasa bena moto bienonele bena banda kampanda badi babanda banda kampanda banda kansanga mukale journaliste. Ça va njimpinga nanu kunkonko yeba. Anu nenu bamwe na ntanda bamba kadi bamba bwa seto tshiapo etshi tshia Safrimex tshidi tshienza njila katshiena tshiela mishonyi mu njila bua kumona mushindu wa kuleja bamwe na ntanda mushindu kayi mua kuikala benda ne ntukutuku yabu. Mpindieu tshiapu ntshiotshi tshia kuela mishonyi. We mpindieu udi wamba ne bavua kujikija njila balu kumona mua kuela mishonyi. Aji tuambila muenenu weba udi mumuitabuji nanku bua tshinganyi? Oui, merci mukalenge journaliste. Auparavant mutu utambwani tshiapu tshia Safrimex kimwele mishonyi mu njila, c'est bon. Mais chinyimbe nyinga insiste kwa bwalu bwani bwalu njili ki mwa kujika to. Bien sûr badi mwa kwele mishonyi c'est bon. Kadi njili ki mujika to, njili ajike baona mwa kwele mishonyi bantu amano mwa kwenda mukalenge journaliste. Kabuji mu premièrement, deuxièmement niveau wa pa bateteli wonso wao muje bimpokono meme njika nyemesha bwa mu province emu muje bimpokono byajike mavuliye muloke mumuni mayaja nyika nyemesha ka mu commune wa Ndeshi Ndesha maire mwa veni jibaya jinja meme trésor chenda. Oui, mukale journaliste, merci wa bunyi bwa muji mwikala mulu kwanta meye twetu baka nyemesha badi bikala benda kana munjila bwa ninto munu mwa kwele meya bamfumba bikala bumvu meya bamunu mwa kulondolola bamunu mwa kumuna chabu cha Safrimex bwa ninto bamunu mwa kulondolola njila bimpe njila bien sûr mbenze kadiki mishiko to kuje bimpo kono niveau wa batetela malo bwa anji kulo kwele mission mabande munjila binjile njili yonso akwatakane niveau wa chibalu cha ndekiti Notre Dame akwatakane banu mwa kwele mission pinye ba kwele mission chitu pechi kadi niveau wa ile mission wa mbele mission nya non plus kadi niveau wa batetela wa jusqu'à Notre Dame kimbele mission to kadi c'est-à-dire que badi benze mujimu ni maje tabunyi mukale journaliste. Kasi nchapu chine cha Safrimex tshiatshiele mishonyi mbele mishonyi bwa lelo mbaye batangila kote wa Notre Dame uje umunao twambila lukonkuluji lwase paju bembwani kabele mishonyi apu tshidi bwane kabeji mishonyi inchinyi bubikai buji mumuni we paji bele mishonyi njile kai mwaji kujika mbubikai buje mumuna ubuleji bamwe na ntanda. Oui, mukale journaliste, bubi bunyi meme muna buji bana betu ben Safrimex bele mishonyi bujini nkweu bwalu mbele parti bien sûr udwamni tomba be bakabanga pa niveau wa bido ya mwamba bwa kuitini pa Notre Dame kaji niveau wa entre bido ya mwamba ti ni niveau wa entre jika kako ni mission to, c'est-à-dire que njili ki mwa kushika to, il faut que njili ajike mukale journaliste ko mun mwa kutwajija ni malwa bwa mijimu ya kwela missioni anyi mabanda atutubikila mu malwa eto abena kanyeme ni mabande. Twasakidila bwa weba mwenenu ku chikolokolo chetu mushindu mumu wa onenu kufila mwenenu wenu nwo umwine utwakusanka bikola. Merci mukale journaliste, nyikole merci wa boni. Tudi bamuna Safrimex mutu ajishia ni malo twanjila mais Safrimex malembe malembe achinganyi parce que Safrimex est trop pressé, tu comprends bon les bidons sembinganyi to. Tudi bamuna bana betu bena ka contracteur ba banu ko kache ba banko njile kululuwa to ni mukana ngam badi distance ya déjà 11 km kaba tubanje bobo kwele mission yinu ngo to. Alors Safrimex moi j'ai ka tupokanjile kaka na chimu 5 cm to mais oui plus vite boye kwela mission ye bijuta mutu chinganyi jiki janjila danga njile ki mwa ki mwa na shikushika to. Safrimex moi na ka buji muji mukelemu o papa tetele papa ko nu pita poto ujuju ko mo shuku bon ujuku ujuku ma bon ujuku to ba ku kwa aéroport. Mu sortie ya muamu nanku, seke bimpe kono bipete munyi? Ke ne tshidi muenze tshia njila muaba eu to. Mission yeye kayi ni tuambuluisha to. Anji kushikisha njila apa Notre Dame ti na aéroport. Alukuele mission yende ye kunyima. Tuanji kumona bua ne njila udi usomba munyi. Ça va, tuakusanka bikole ne weba muenenu bawetu ba muena ntanda badi bikala batulonda dilolo dinedi ku dibeji dietu dia Espace Grand Kasai TV. Tutu nuela tuasaki tuasakidila nushala toujours kuba nutulonda et puis tudi tuya kutangilangana ne ba ingénieur bina badi bikala bela mishonyi munda mua njila emu ne bamune mua kutuambila mbua tshinganyi badi bikala bela mishonyi kabayi bela bafila ma flash et puis bamuena ntanda bakuabu badi badiplendeka bua ne mishonyi idi bela kayina ne volume to mbia kuamba mbipita bu nushala bikale ne lubatsi tuetu tuyi kumona ne ba ingénieur bamone mushindu wa kutokeshela mu mianda idi bamuena ntanda bayinu kuleja pashisha twasakidilayi. Jean-Claude Bambi s'entretient également avec l'ingénieur responsable du chantier qui explique l'importance de ces marquages, les différentes étapes prévues, le délai estimé pour l'achèvement des travaux. Voilà, mesdames et messieurs, en fait, vous informer, c'est notre devoir parce que nous sommes là toujours pour vous informer. En fait, nous sommes là sur l'avenue Louloua, dont vous avez vu de vous-même comment les travaux de marquage ont été débutés aujourd'hui, lundi, le 1er décembre 2025, par l'entreprise Safrimex. En fait, nous sommes là toujours pour vous informer. Bon, ça ne pouvait pas passer comme ça sans qu'il y ait des informations fiables. Suite à cela, nous sommes là avec l'ingénieur, lui-même qui était là, qui avait ordonné les travaux du début jusqu'à ce niveau. En fait, nous sommes avec lui. Il pourra également nous éclaircir à certaines situations, soit à certaines questions que les habitants d'ici ont eu à poser, qui n'ont pas assez de réponses. Je crois avec lui, il pourra au moins nous répondre. Monsieur l'ingénieur, bonjour. Bonjour mon frère. Moi c'est David Mutombo. Voilà, je suis là, je suis à votre disposition. D'accord, monsieur David Mutombo, je crois vous étiez là du début jusqu'à la fin des travaux de marquage sur l'avenue Louloua. L'ingénieur, une première question dont nous pouvons débuter avec. Nous avons constaté la population du centre Kassène se plaint du fait que le fait de poser ces travaux ici de marquage, il constate qu'il n'y a pas de flash qui montre, non, les engins peuvent partir comme ça de ce côté et de l'autre côté. Étant donné que vous êtes là sur place, pourriez-vous répondre d'abord à cette question? Merci beaucoup, bien que je serai bref. Effectivement. Je sais que chaque entreprise a ses organisations et puis chaque entreprise aussi travaille aussi de sa manière. Bon, mettez des flashs, ce n'est pas de problème, mais nous, nous avons aussi notre manière de travailler. Voyez-vous ce qu'on a fait ici. Pour d'autres entreprises, on met des flèches pour montrer qu'ici, c'est pour les piétons. Mais nous, Safrimex, quand on a fait comme ça, c'est pour montrer aux motards, tu vois, non, aux conducteurs des véhicules que non, ici, c'est pour les piétons. Et puis, en dehors de ça, on a montré aussi, parce qu'on a constaté qu'il y a beaucoup d'accidents, il y a des infractions que nos conducteurs sont en train de commettre à tout moment, à tout le temps. C'est pourquoi on a songé faire ça, faire des marquages, tu vois, on a songé faire des marquages pour éviter des accidents. Tu vois, quand on a fait des flèches, on a séparé en 4 parties la route. C'est-à-dire, des parties ici, c'est pour celui qui conduit les motos et de celui qui conduit aussi les véhicules. Je parle en pluriel. Voilà. C'est-à-dire, si vous venez comme ça, vous allez prendre votre droite. Là-bas, c'est pour des motos. Ici, c'est pour les véhicules. De l'autre côté, là-bas, c'est pour des motos. Ici, c'est pour des véhicules. Voilà. Juste tout ça, c'est pour éviter vraiment des circulations des gens en désordre. Et puis, parce qu'on a constaté qu'avec des motards, ils circulent en désordre. Ils ne connaissent même pas les codes de la route. Et puis, pourquoi on a tracé, on a fait des marquages pour essayer un peu d'équilibrer vraiment la démarche pour les gens. Voilà. Ah, je vois, vous avez déjà répondu à une deuxième question que je devrais poser concernant des motards ainsi que les chauffeurs de certains véhicules ici, parce que la question là a été posée par les motards demandant, quand on a fait comme ça pour nous les motards, qu'est-ce que nous devrons faire, qu'est-ce que nous devrons respecter? Enfin, vous venez de répondre à cette question. Alors, ingénieur, une dernière question pour clôturer un peu pour aujourd'hui. Nous avons vu, vous êtes en train de déposer vraiment des marquages ici. Maintenant, la population se demande, parce qu'il y a un endroit au niveau des Batété, là je crois vous connaissez là-bas, il y a un endroit qui n'est pas donc bien travaillé, dont l'entreprise Safrimex a eu à travailler, je crois que c'était rapidement vu que c'était une seule route dont la population était impatiente de laisser au moins cette route pour qu'on puisse travailler ça normalement. Mais l'entreprise a eu à travailler rapidement cette partie-là, mais pas même assez de mois, nous avons constaté qu'il y a une partie qui a commencé à se dégrader, monsieur l'ingénieur. Dites-nous, à cette partie-là, lorsque vous allez arriver, vous allez toujours continuer avec les travaux de marquage ou vous allez patienter, vu que l'entreprise elle-même avait demandé que, vu qu'elle est sur place, elle pourra retravailler cette partie. Alors, quant à vous, vous allez continuer à poser des marquages ou vous allez patienter pour ce que l'entreprise puisse retravailler cette partie. Merci beaucoup de la question, bien que je l'avais déjà répondu une partie, mais je dois éclaircir les choses. Vous savez, nous sommes une entreprise qui se respecte beaucoup et une entreprise qui connaît bien faire son travail. On ne peut pas travailler dans les désordres. Là où il y a quelque chose pour ranger, on va ranger avant de faire les marquages. On ne peut pas faire les marquages là-bas. Pendant qu'il y a les éboulements MP, on doit ranger après les arrangements et puis on doit passer avec les marquages. Alors, je vous promets qu'on doit ranger avant de passer avec les marquages. Voilà. Merci beaucoup, monsieur l'ingénieur. Je crois que nous sommes arrivés à la fin de notre émission pour aujourd'hui. Vu que vous venez de vous limiter au niveau des carrefours et vous nous promettez quoi pour les jours à venir concernant les travaux de marquage sur cette avenue Louloua, dont vous êtes en train d'avancer vers Notre-Dame. Vous voyez qu'aujourd'hui, nous avons commencé aujourd'hui. Et ce n'est pas ici où on doit peut-être arrêter le travail ou finir le travail. Demain, vous nous voyez encore ici. On doit toujours continuer comme ça jusqu'à la fin de cette route. On continue toujours comme ça. C'est-à-dire, on est là pour ces travaux. Voilà. Merci beaucoup. Merci, c'est moi qui vous remercie. Espace Grand Kassi TV vous propose un suivi complet de cette opération qui vient redonner un nouveau visage à la route principale Louloua. Shalai, shalaye, shalai kwenu kakwa kwenu, nakuya kwetu kundela, inyakuja chomba shaka byola, matamba mbwaji bwaje, utuambuje mwene kuchibya lwenye.